a thief? I'm the one that said thief. I am not a thief. I'm the person that said thief. My Naija people, I don bring una ogbonge Bishop News Story. My name na Nehi. Make I sharply yarn una some tori wey be say e just happen. The African richest man wey be Aliko Dangote, wey dey among the top 100 billionaires for inside the whole world, im don fall from $17.4 billion to $15.8 billion, as so many Nigerians come dey yarn say e be like say this economy affect everybody and also e affect Aliko Dangote. The Inspector General of Ikoloba Police, wey im name be Olukayode Egbetokun, don come order say make hospital dem dey treat people dem wey be say dem shoot gun wey dem rush come their hospital without police report o. As im come write to all Deputy Inspector General of Police, Assistant Inspector General of Police, Commissioner of Police and Commandant of Police College wey dey for inside Ikeja, Kaduna, Oji River, Maiduguri and Enugu on October 25th, 2023. The Lagos State Ministry of Environment and Water Resources on Friday, October 27, 2023, don come close eight buildings along that Bonu Way for inside Ebute Metta area of Lagos State. As dem come yarn say because those buildings, dem say dem go build am for where water suppose to dey flow dey pass, wey be drainage. As dem come yarn say this building dem, say dem go scatter all of them for those areas. Say because na im make water dey carry those areas if small rain fall. The Economic and Financial Crime Commission, wey be EFCC, don come arrest the former Central Bank of Nigeria, wey be Godwin Emefiele, come carry am take go inside their headquarter wey dey for Jabi for Abuja, and dem arrest am on Thursday night, less than 1 hour after wey the Department of State Service, wey be DSS, release am from inside their cell. The Enugu State High Court on Thursday don come declare the proscribed Indigenous People of Biafra as illegal, unconstitutional and null and void, as court come give this judgment after wey the former Southeast governors dem proscribe the Indigenous People of Biafra's activities, and later federal government under President Muhammadu Buhari come put dem under the list of terrorist group dem 3 days after, as the Indigenous People of Biafra dem don come out on Friday, wey be October 27, 2023, come dey tell federal government of Nigeria say make dem remove the terrorist name wey dem dey call Indigenous People of Biafra. If not, say make dem come court to come defend am. One lady don come show this video of some students of Federal University of Technology Owerri, wey be FUTO, as dem block the entrance to enter inside the school, come dey collect 2,500 naira from the new student dem wey be fresher before dem go allow dem pass to go for their matric. And na yesterday on Friday, October 27, 2023, na im this matter happen. Ihe adọrọ too much. 2,500. Ihe isi ebe a pụta ego ne, just the other side. You no even reach school o. You no even reach school. The elder brother of Justina, wey be 300 level Uniport girl wey her boyfriend dey kpai for money, the brother don come out to come yarn say himself na 500 level Uniport student. As he come yarn say him with him sister say they don dey close well well o, and Justina na the only girl for their family. Come talk say Justina na 21 years old o, and he yarn this talk o, say this thing pain their mama well well when she hear the bad news. Yeah, she was a nice and lovely sister, you know. We became very close. Just So how is your mom taking this? Has she been informed? Yeah, she was informed this morning, but she's doing fine. She's doing fine. Yes. How old is she? She's 21. 21. Okay. Thank you so much. Your name? The operatives of Enugu State Zonal Command of Economic and Financial Crime Commission don come arrest 15 suspected Yahoo boys dem for inside Enugu, and on Friday, October 20th, 2023, na im dem arrest dem, come show their face on October 27, 2023, come parade dem for inside their office wey dey for Enugu State, as dem come recover 30 mobile phones, international passport and four laptops. The House of Representatives wan try to secure the musical rights and works of the late singer wey be Ireoluwa Aloba, aka Mohbad, as the House of Reps on Thursday don come invite the singer Azeez Fashola, aka Naira Marley, say make him show face for inside the Green Chamber, and October 31st, 2023, na him go appear for the Green Chamber, so dem go question am to know how far. Na true true say for inside Nigeria, if you get data, you go just dey enjoy yourself every day. For on top this video wey some people dey go catch one man wey be say e go thief phone, as dem come catch the thief, come give am small beating. Na so dem come force the man, say the man must follow dem play one popular game wey dem dey call I Am Not Challenge, wey make the thief, dem come tell am say make him shout say, "I am the thief." Na so the thief come follow dem take play the game. I am not a thief. I'm the one that said thief. I am not a thief. I'm the person that sold the phone thief. I'm not a thief. I came to flog the thief. I'm not the thief. The thief steal my neighbor phone. Shout, "I'm the thief." No be small kasala happen yesterday for inside University of Benin, Edo State, after wey dem shoot three different people dem for inside Uniben campus, as dem come confirm say one 500 level student dem shoot am take kpai, and two other ones dem, dem say one of dem carry bullet take run comot, while the other one dem never really confirm if e don kpai or e still dey alive. And this gbege happen on October 27, 2023. Hey, hey. Some area people dem don come catch two men dem wey be say dem go thiftalize property for inside church, and dem wan carry am to go sell. As dem come catch dem, come tie their legs dem, come later come call Olopa police to come arrest dem. Wey make one man come dey provoke, say why dem go dey thief, him dey hustle, meanwhile dem go dey thief, and na for inside church na im dem go see to go dey thief. And things dem wey be say dem thiftalize na window glasses dem and one toilet seat. Na inside church na him dey go thief. You no fear God sef. 14 years old American school student wey im name be Heyman Bekele, dem don name am as American top young scientist after wey be say im do bar of soap wey be say e fit cure melanoma, wey be skin cancer. And melanoma na one of the dangerous skin cancer. Over 100,000 people dem dey always catch am for inside United States of America every year, and e don kpai over 8,000 people for inside US. The main mass shooter wey im name be Robert Card, wey chop belleful come carry gun o, enter inside street go dey shoot people anyhow. As im kpai 18 people dem, come wunjure plenty other people dem for inside bowling alley. As US police don come out come talk say finally dem don see am on Friday, October 27, 2023, for inside one bush wey be say im use gun take shoot himself for head take kpai. After be say Olopa police don dey look for am for more than 48 hours. Bishop News O'Clock. My name na Nehi. Make una get ogbonge weekend.